Halo dulur, assalamualaikum. Di video kali ini aku akan unboxing dan mereview USB Bluetooth dongle CSR versi 5.0. Dan di sini kiriman paket yang aku beli dari marketplace sudah aku terima. Langsung saja kita buka lur. Oke, kemasannya sangat kecil. Untuk mereknya sendiri, di sini tidak ada dari brand apa, karena harga yang ditawarkan relatif murah lur, hanya 20 ribuan saja. Terlihat di bagian sini ada keterangan bisa dihubungkan ke smartphone, tablet, laptop, kemudian ke komputer. Kita lihat di balik kemasannya ada barcode, mungkin untuk men-scan drivernya ya, karena CSR versi 5.0 ini tidak disediakan CD driver untuk penginstalan di PC. Karena info dari seller, cara kerja USB Bluetooth ini ialah plug and play. Oke, ini dia barangnya. Sangat imut sekali ya lur. Bentuknya kalau aku lihat sama persis dengan USB dongle WiFi yang dulu pernah aku review juga. USB Bluetooth Mini CSR V5.0 ini beratnya 20 gram dan transfer rate-nya 3 Mbps. Keunggulan CSR 5.0 dari CSR 4.0 ialah penginstalannya yang tanpa CD driver. Oh iya, untuk kalian yang tidak bisa menggunakan alat ini secara plug and play, aku sertakan link download driver CSR 5.0-nya di deskripsi video ya lur. Di sini, aku mau sambungkan alat CSR-nya ke laptop jadulku yang tidak mempunyai spesifikasi Bluetooth. Dengan nantinya aku sambungkan alat ini ke laptop semasa aku kuliah dulu, semoga work ya lur, bisa langsung plug and play. Untuk pembelian CSR versi 5.0 ini bisa langsung kalian cek di link deskripsi video. Nah, ini dia Bluetooth speaker merek Robot yang nanti akan aku sambungkan melalui CSR V5.0. Yang sebenarnya Bluetooth speaker ini sudah aku beli dari lama lur, karena pemakaian yang tidak terlalu sering atau bahkan sekali dua kali, kemudian aku masukkan lagi ke dalam dus supaya awet barangnya. Dan sekarang aku keluarkan lagi Bluetooth speakernya ini. Di dalamnya pun masih lengkap, ada manual book dan juga kartu garansi. Tapi nggak tahu juga garansinya masih berlaku atau tidak. Ya, seperti inilah bentuk dari Bluetooth speaker merek dari Robot. Biarpun ukuran speakernya kecil, tapi kualitas suara yang dihasilkan cukup baik dengan adanya tambahan powerful bass. Oh iya, aku nyalakan dulu Bluetooth on-nya di speaker. Enter to Bluetooth. Oke, di sini terlihat menu bar tidak ada icon Bluetooth yang muncul. Dan sekarang kita coba sambungkan langsung CSR V5.0-nya ke laptop. Untuk Windows yang aku gunakan ini adalah Windows 8. Kita lihat apakah bisa langsung bekerja alatnya. Langsung kita cek. Wow, mantap. Langsung muncul icon Bluetooth-nya. Kita pilih. Kita klik Add Bluetooth Device. Kemudian klik PC and Device Bluetooth. Nah, langsung muncul lur nama Bluetooth speakernya. Langsung kita klik dan pilih pair. Bluetooth connected. Oke lur, mantap, langsung tersambung. Ternyata di Windows 8 bisa langsung plug and play ya lur.
Padahal di keterangannya hanya Windows 10 saja yang support plug and play. Sekarang kita tes suara, apakah benar-benar masuk ke speaker Bluetooth-nya. Di sini aku masuk ke channelku sendiri supaya suara tidak terkena copyright lur. Wow, masuk lur. Mantap. Wow, keren. Kualitas suara speakernya pun berasa bassnya. Bagaimana dulur? Cukup keren kan? Dengan alat dongle Bluetooth CSR V5.0 bisa merubah laptop jadul menjadi laptop yang kekinian. Keunggulan alat ini ialah cara penggunaannya yang sangat simpel dan mudah, tanpa harus menginstal dahulu drivernya. Jadi langsung plug and play. Oke, pengirimannya sendiri terbungkus oleh. Nah, di sebelah kanan ini adalah laptopku yang sekarang, yang sudah support Bluetooth di dalamnya. Jadi tidak perlu lagi ditambah Bluetooth dongle eksternal seperti laptop Asusku yang sudah jadul ini lur. Sampai sekarang aku masih terkesan dengan alat ini lur. Keren. Dengan harga yang murah dibandingkan dengan merek yang sudah ternama, dengan harga juga yang lebih jauh mahal, tapi kualitasnya hampir sama. Sekali lagi lur, bagi kalian yang minat dengan CSR dongle ini, langsung saja klik link di deskripsi video. Itulah review dan unboxing CSR V5.0 Bluetooth dongle. Jangan lupa selalu like, share, komen, dan subscribe. Sampai jumpa dan assalamualaikum.